Estamos aquí en la clínica. El viejo Lolo dice. Pero que lo vamos a dejar. Oh. ¡Ah! ¿Hay pasito, José? Sí. Aquí estamos fácil. Vamos. Que andaba buscando a Lolo. Ya. Se va. Vamos allá, vamos allá. Agárralo ahí mismo, vea. Miren, ese no es el hombre. Me partió una mano de pequeña cirugía. Lo más peligroso en el campo. Vamos a matar uno para matar. Ah, se fue. Me fui para el Valle del Tete. No veas este video. Él está medio bravo ya. Advertencia. Si eres animalista o animal